A oto gwiazda naszej estrady, Podlica Suzy. Na brzegu błękitnej rzeczki mieszkają małe smuteczki. Ten pierwszy jest z tego powodu, że nie wolno wchodzić do ogrodu. Drugi, że woda nie chce być sucha. Trzeci, że mucha wleciała do ucha. A jeszcze, że kot musi drapać, że kura nie daje się złapać, że nie można gryźć w nogę sąsiada i że z nieba kiełbasa nie spada. A ostatni smuteczek jest o to, że człowiek jedzie, a pies musi biec piechotą. Lecz wystarczy pieskowi dać mleczko i już nie ma smuteczków nad rzeczką. Chodźmy, Adasiu, oprowadzę cię teraz po naszym mieście. Ulica, którą pójdziemy, nazywa się ulicą Białego Kła. Ten piękny hart to chluba naszego raju. Nazywa się Kora. Na wszystkich wyścigach bierze pierwsze nagrody. A ten pies nazywa się Tango. Codziennie przejada się serdelkami i musi zażywać olej rycynowy. A po lewej stronie mijamy teraz ogródki salcesonowe. A po prawej hodowlę kiszek kaszanych i pasztetowych. Przed nami teatr trzech pudli, a dalej plac z pomnikiem doktora. Jest on uformowany z czekolady. Codziennie zjadamy cały pomnik doktora do litr i codziennie odbudowujemy go od nowa. Gdy pomnik zostaje doszczętnie wylizany, wiemy, że upłynął jeden dzień. Chodźmy, Adasiu, zobaczysz teraz zaułek dręczycieli. Ja dręczyłem swego psa Filusia, karmiąc go ziarnkami pieprzu. Jestem dręczycielem swojego psa, potargałem go za ogon. Ja dręczyłem swego psa, pchając go do dołu z wapnem. Ja dręczyłem swego psa, pchając go do dołu z wapnem. Ja dręczyłem swego psa, pchając go do dołu z wapnem. Ja dręczyłem swojego psa, pchając go do. A teraz, Adasiu, coś wesołego. Wchodzimy na plac Psich Figli. Mieści się tutaj nasze wesołe miasteczko.